Ӕнтӕф бонтӕ ралӕудысты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ найынмӕ агуылф кодтой. Доны станцӕйы хи найын нӕма уадзынц. Дзӕуджыхъӕуы администраци уымӕн сӕрмагондӕй бар нӕма радта. Ӕмбӕлгӕ фыстытӕ ис станцӕйы дӕр. Уӕвгӕ сӕ ничи ницӕмӕ дары, фӕлӕ адӕмы фыстытӕ нӕ, суанг хӕйрӕг дӕр нӕ бауромдзӕн. Цалым цӕуыннӕ, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Бакӕсӕм сӕм. Сӕрдмӕ ма ӕртӕ къуырийы баззад. Хинайӕн афон Дзӕуджыхъӕуы доны станцӕйы дӕр уӕд райдайдзӕн, фӕлӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ нӕ кӕсынц. Ныридӕгӕн горӕты цӕрджытӕ доны ӕхсызгонӕй цъыллинчытӕ кӕнынц ӕмӕ хурмӕ сӕхи зӕрдиагӕй тавынц. Термометр бонӕй-бонмӕ хӕрдмӕ хизы. Ӕмӕ афтӕмӕй доны станцӕйыл къух ауигъӕн куыд ис, уый адӕмы сӕр нӕ ахсы. Ахӕм бынӕттӕ Ирыстоны бирӕ нӕй. Мӕнӕ, мӕнӕ горӕты раздӕр адӕм кӕм цӕуынц улӕфынмӕ, сӕхи найынмӕ, гыццыл хуры бын дӕр абадынмӕ бирӕ нӕй. Мӕ уӕддӕр фыццаг советон рӕстӕджы цы уыдис, уый дзы баззади. Донмӕ йӕхи чи ныздухы, уыдонӕн сӕ тӕккӕ цур сӕрмагонд нысаниуӕг найыны бар, дам, уын нӕй. Ахӕм фыст ис цалдӕр раны. Администраци уайтагъд фӕнысан кӕнынц, уый рӕдыд нӕу, зӕгъгӕ. Найынӕн ӕцӕгӕйдӕр нырма раджы у. Фӕйнӕгыл фыст равӕрдтам, найын не мбӕлы, зӕгъгӕ. Найӕн афон официалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ гом нӕма у. Адӕмы донмӕ ма бауадзыныл бӕргӕ архайӕм, фӕлӕ ахӕм ӕнтӕфӕй цы хъуамӕ фӕуой? Станцӕйы разамынд сиды адӕммӕ, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной ӕмӕ иучысыл бабыхсой. Официалон ӕгъдауӕй станцӕ куы байгома, уӕд ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр кусын райдайдзысты. Ныртӕккӕ уал сӕхи рӕвдзытӕ кӕнынц, кусынц станцӕйы бакастыл дӕр, ӕвӕрынц ног бандӕттӕ, дзаумӕттӕ ивӕн ӕмӕ хинайӕн уӕттӕ. Фӕндаджы ӕмбӕрзӕн дӕр баивынмӕ хъавынц, уӕдӕ донуаты ӕдасдзинадмӕ дӕр бӕрнонӕй кӕсынц. Фӕлхасадмӕ цӕстдарӕг бынӕттон хайад алы къуыри дӕр донӕй исы фӕлварӕнтӕ, скӕнынц сын химион анализтӕ ӕмӕ уӕд хатдзӕгтӕ скӕнынц, бӕззы дон ӕви нӕ. Сбӕрӕг сӕ кӕндзысты улӕфӕны сезоны райдианмӕ, фыццӕгӕм июнмӕ. Бирӕ цӕуылдӕрты ма дзы хъӕудзӕн бакусын. Адӕмӕн сӕхицӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Станцӕйы администраци сӕм сиды, цӕмӕй адӕм сӕ куыйтимӕ ардӕм ма цӕуой, ничи сӕ сӕтты. Кӕд сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл сбада, уӕд ӕрбацӕуджытӕ сӕ фӕллад уадздзысты аккаг уавӕрты. Сӕрдыгон хурмӕ фыцыны та уымӕй хуыздӕр ма цы ис. Гогаты Марат, Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.